agtultuloy kakabsat nga ited tayo iti panagyaman.
Adda iti naited aduang example. Umuna, ni Propeta Samuel ken ni David. Ni kadua, ni Propeta Elias. Apan tayo kakabsat, kada iti duwa nga inted iti pagleksyonan tayo. Tapno maala tayo, dahil kayat na masawen, iti panagururay, ijay pagguguran. Yung munang example, masarakan kabsat iti libro umuna Samuel, 16, versikulo 1, ingana iti 3. Iti background na dito, ini Apo Diyos kabsat kat saan nan nga inawa, he already rejected King Saul. Gapu kadigay nararamid na nga saan asimurot iti pagayatan, bilin ni Apo Diyos. Ket inbaga na ken ni Samuel, ingka iti Bethlehem. Tapno apan mo nga ulutan, dayjay pilyet nga agbalin nga ari iti Israel. Kunanan ni Samuel kako, kunanan umamuan ni Saul kapatayin na ka. Itimbaga na Apo Diyos, kastoy taramidem, mangala ka iti babae nga baka, kat ibagam nga apang ka nga mangidaton, ijay Bethlehem. Napan, iti nakadanon ijay balay ni Jesse, iti misyon na, tilyen na kadagiti anak ni Jesse, iti sumaruno nga ari. Ket ni Jesse inayaban natin kita nakapsa. Munay nayaban na ni Eliab. Kunana ni Samuel. Dayto yun. Natayag. Matipuno. Na dati Tagalog kapsa niya. Guwapo. No di kiti babalasang tayo kumakat. Tall, dark, and handsome. Dagita kasapulan a qualification itagbalin na ari. Day taman iti takder na. Amo iti kunana na Apo Diyos. Samuel, saan? Tatitao kitkitain na itirwa. Ngayon ni Apo Diyos kitkitain na itipuso. Ni Eliab limabas. Ni Abunadab limabas. Saan mo't langinin nga ulutan ni Samuel, di ito yung anak ni Jesse. Ituda. Kunana ni Samuel, hanpay nga nalpas iti mission ko Jesse, kunana, addapay kadi iti anak mo. Kunana ni Jesse, apo kunana, baybay amon, basit nga ubing. Kasaladya kang kantaan tayo, basit nga ubing ni David. Basit. Haan nga kasla ka dagita manong na ako. Ngayon ko na ni Samuel, saan to amalpas di misyon ko, inggana nga di mo ayaban. Pinayaban da daytoy nga agtutubo, nga agpapastor iti karnero, ijay katurturunan. Iti sumangpet. The Holy Spirit spoke to Samuel. Kunan, Samuel, kunana, tumakder ka, isupulutam, ta isu daytoy, ket Espiritu ni Jehova imay asipipig sa unay ken David, manipod idi dayta nga aldaw. Versikulo 12 ken 13. Anya iti maadal tayo ang sa. No daduma, uray pa'y digijay panagpili tayo. We choose leaders in the church. We choose workers for the church. We know iti personal, we choose life partners. Ket agbalin akas ken ni Samuel iti puntos iti panagpili tayo kakabsat. Ano rin physical appearance. Anya iti isuro iti leksyon tayo. Nakadadu iti kakabsat
tayo nga luma, lasat itata iti pagguguran. Gapu ta saanda ang nagururay iti pagayatan ni Apo Diyos. Anya lakit din kakabsat. Adda di pa nagsasao tayo. Iti pa nagbabawi adda iti udi. Adda di sa unton nga gapu ta saan tayo nga nagururay iti pangadeng kentulang di Apo Diyos. Nulat balin la kuma. Numabalin la kuma. In my pastoral ministry, nakadado kakabsat di gitya counseling na isu iti inintid ko kadagiti kakabsat no may da ngay bagada iti problema da kanya. Taapay, they are now in their crucibles. Iti balakad ko lang ng kadakwada kakabsat. No kuma may isang kakabsat, matalek nga membro ti iglesia. Ngem gapu iti saan na apanaguray kadayjay nga pangedeng ni Apo Diyos. Nakiasawa iti saan na akapamatyan. There are more hard times than enjoyable times now. Amo iti balakad ko. Iti balakad ko kay paganaanos ka. Ni Apo Diyos saan pa'y analpas. At dagamin day jay personal nga ibagbagak kabsat. Ti ibagbagak, be patient with me. God is not through with me yet. Data gat naalak kakabsat, iti may isang bumper sticker. Iti pa nagbiyahin ni kadigitan na mi. Iti babasaan da di bumper sticker. Dati nakadakdakil nga bumper sticker nga ikabel da kitra. God with us. Kabayatan na sarsarun mo ni kabsat, iti may isang lugar. Kuna na da may isang anak ko, Dad, kuna na. Can you drive a little closer to the car? Apay ko na. We cannot read the bumper sticker. Idin nga nakasidag ka ni. Kunana, dayjay nga bumper sticker dilikudan itilogan. Be patient with me. God is not through with me yet. Tapay mo daduma, nung nabuntog dayjay lugan, businan. Tapay, kaya tayo nga napaspas. Yung kunana dayjay nga bumper sticker, ano sanak ka diya. Tani Apo Diyos saan pa'y analpas ka na. Nukas diya iti kapadasang kabsat, I will have to tell you a story. And this is a personal experience. I learned of a new believer, tinaganan ni Ramon Perlas. Ramon Perlas comes from an exclusive subdivision in Makati. Ni Ramon was working in one of the offices in Makati. Idi may kakabsat ni Mark Finley nga nag-crusade ijay Manila. May sa kadigiti na bautisaran kit ni Ramon. And it so happened that we got acquainted kada ito yung anak niya. Unak kanya iti may isang panagbisita, Ramon, I would like you to be in the church this coming Sabbath. The church is the Pasay Adventist Church. I'll be the divine hour speaker. Amuyo kabsat, iti nagbalin ang kapadasan ni Ramon kasto. Idin nga nagbautisar. Nagbalinan nga imay iti pagbuburan iti unag ti balayda. Adu iti lugan da. They have so many cars in the garage. Ngem, saan nga
usar ni bakit na bigijilugan ti aldaw a Sabado. Masapul ang magna iti adayo. Manipod di balay den gana di gate iti dakkel a subdivision. Mangala iti taxi mapani di Pasay. That Sabbath I was waiting for him. We were already ijay sango. Kita kakabsat ijay ruangan. And then finally, Ramon entered. During the potluck in Salaysay na kanya ko, I almost did not make it, Pastor. My wife took all the keys. Amamuyo tinagbaling kapadasan na ko. Gapo iti kinamatanag ni Ramon. May isang aldaw pa na ginanaan. Idin nga nakasukat nga mapanmanin makigimong. Sigundi in Salaysay na kanya. Ada Jenny, bakit na? Nakasukat. Kahit hindi nga mapanan ijaruangan ni Ramon. That was his usual also. Kuna ni Mrs. na, Ramon, apay nga sanak na yan, isurot di kapilyayo itata. You know what? When we can wait in the crucible, God is working. Be patient with me. Be patient kada nga kapsat tayo. Ampay nga nalpas ni Apo Diyos. Kasjay iti leksyon in suro ni Apo Diyos kada kapadasan ni Samuel. Agap apura ni Samuel. Kikunana na Apo Diyos, aguray ka. Saan nga data? Ni Apo Diyos kakapsat, adda iti tiyempo. Iti mikadwa nga example, iti panagururay ijay pagbuguran, iti pagleksyonan tayo. Tigi istoryana ni Elias, ni Propeta Elias kapsat. Masarakan da ito, diyo munang Ar-ari, Kapitulo 18. Adda iti tikag, there was drought, iti unag iti talo at tawtawan. Ket dayjay epekto kapsat. Dayjay nga kinaawan iti tudo, kinaawan ti linaw, kinaawanen iti danong, tanatsyananen kapsat digiti wawaig, digiti karkarayan, uray pa'y digiti bubo. There was death all around. There was famine. Versikulo 1, kuna ket naaramid itay kalpasan ti adungal aldaw. At isao ni Jehova imay ken Elias. Iti may katlo atawen a kinunana. Ingka ken ni Akab. Ket siyak ibaon kunto iti tudo iti daga. Numapang ka ken ni Akab ket ti asawa na nga ni Jezebel. Amutay istorya na kabsat. Kasalala dahi umuna nga waiting in the crucible nga no nagaramit iti dakes a desisyon ni Ahab may isang Israelitas nang asawa iti saan nga Israelitas nga isuna ni Jezebel. Ket tinaramid, tinastrip ni Jezebel iti panagdaydayaw iti jujusen ijay pagarian iti Israel. Ingana nga iti pag daydayawan dan ket ni Baal kakabsat. Ket napan, ket nagtungtung da. Kuna na kakabsat ni Akab ken ni Elias, sikat ti magriribok. Kuna namat ni Elias, saan asyak iti magriribok, no di ket di sikat. Basahan tayo kapsat iti versikulo 17 ket 18 gana 19. Kastoy iti naisurat. Ket naaramid idi ani Akab nakita na ni Elias. Ket ni Akab kinunana ken kuana. Sika aya. Sika amang riribok iti Israel. Tapay 3 years. Saan da nakikita dayto nga propeta? 3 years nga napan kapsat naglimdamang tapay. Inan-anok da ni Elias. Kaya da nga papatayan. Ngem itatan.
at dayjay kunana sika aya. Sika amang riribok ti Israel. Versikulo 18, ket isusim mong bat sika saan ko ariribok ti Israel, no di ket sika ken ti balay ni amam. Iti panang baybay ayo kadag ti bilbilin ni Jehova, ket sika simur ka kadag iti babaales. Versikulo 19, itangarod agbaom ka ket urnongem kanyak iti amin nga Israel iti bantay, je bantay Carmelo. Ket dagiti mamadles ni Baal nga upat agasot ken 50. Ken dagiti mamadles ni Asera nga upat agasot. Isudan to iti mangan iti lamisaan ni Jezebel. Kita nyo kapsa. Ije palasyo, ije lamisaan ni Jezebel. At dayjay dagiti mamadles, the prophets, false prophets ni Baal, false prophets ni Asiris. Ket dagitoy manuda kunana upat agasot 50. Dagiti mamadles ni Baal. Adapay iti mamadles ni Asera upat agasot. The challenge was urnungan dagiti Israel. Apan tayo ijay bantay Carmel. Itugot mo dagiti amin a propeta yo. Ket napandakabsat. Ket idi nga addanan ijay bantay iti Carmelo. Mount Carmel. Versikulo 21, iti challenge, iti karit ni Elias. Basahin tayo. Ket ni Elias imasidag iti amin nga umili ket kinunana agpapanpay kaano iti panagalla iti dua panuno. No ni Jehova isu ti Diyos sumurot kayo. Ngem no ni Baal sumurot kayo. Kenkwana. Ket ti umili saan ang nakasungbat kenkwana iti uray maysa asaw. What a challenge. If God is God, follow Him. No ni Baal sumurot kayo. Adda kaupsat iti duwa nga altar. Maysa nga agpaay kini Baal, maysa agpaay kini Apo Diyos. Imununa dagiti mamadles, the prophets ni Baal, naramid da altar, ingkabil da dato. Manipod ti bigat, ingana iti kayat da oras. Sala, laaw, sangit. Amo yun da duma, idi ubing kami istorya inda kanyami da ito. Kantsawan ni Elias di gitoy nga propeta. Napansa nagbakasyon, adayon sa ti Diyos yo, ilaw yo. Ilaw da man. Sugating da di tibang pagila. Idin kakabsat, nga handa nga makita dayjay panangawat ni Baal kadayjay nga daton. Iti oras iti panagdaton iti malam. Kunana ni Elias siyak magtay nabannog kayo. Elias si altar na. Kunana kadigiti tattao mangalakay iti danon. Sibugan nyo dito altar. Ingana nga dayjay nga altar. Nabasa. It was soaked with water. Agay ayos kalapsan. Kasanong sungrudan, wino kasanong nga pasgidan, dayjay nga nabasa akayo. Kasanum apuuran, dayjay nabasa nga daton, iti rabaw, iti nabasa nga kayo, iti rabaw, iti nabasa nga altar.
Basahin tayo kabsat, iti versikulo 36 and 37. Ti kararag ni Elias, O Jehovah, a Diyos ni Abraham, ni Isaac, ken Israel, pabigbig ka iti daytoy nga aldaw, asika iti Diyos ti Israel. Asyak ti adipen mo, ket siyak aramiden to. Amin dagiti bambanag gapu iti saom. Ket ipangagnak o Jehovah. Ipangagnak tapno daytoy nga umili, mamuanda si kan Jehovah, Diyos ka, ket pagsubyen dagiti puso da. Idin nga nalpas nga nagkararag ni Elias. Ni Apo Diyos inawat na di dato. Imay iti apoy nga nagapu di langit. The offering was consumed. Dagiti tao nagbabawi da. They returned to God. Ket ni Elias kunana alain niyo amin na propeta ni Baal. And he killed these prophets. And the curse was ended. Ni Apo Diyos inted ng titudo. Anya ti maadal tayo. Nudaduma, at datayo iti unag, iti pagguguran. Taarig na, dayjay inbaga ni Elias kakabsat, kadagiti Israelitas. Kunana, agpapanpay kaano, iti panagalaala, iti dua, apanon. Anya iti katang sawad. Saan tayo pailaeng kakabsat? Nalinikudan ni Baal. Ket may maysa iti sanguin tayo. Isuna ni Jehovah. Nudaduma, at datay pelang agserbi kadagiti Judusen, nudaduma agserbi tayo pinako Diyos. Kadayjay nga kondisyon iti panagpamati tayo kapsa. Agala-ala tayo pailaan. Saan nga umay, dahil orayin tayo na bendisyon na itod niya po Diyos. Nagpintas iti panagburo-uray, iti pagguguran. Akas ti kapadasan ni Elias kinti Israel. Amuyo iti pagguguran ng usap. Death was all around. Tapay adadayjay ikag tinasurok at talo at tawtawin. Agpipin na basol, dagiti tattao, pabasulin da pa'y din niya ako Diyos. Ngem idi ka maudyanan na, ni Apo Diyos, iti dinaydayaw da, ket nagsubli da, kini Apo Diyos. Adda kakabsat, dagiti balakad, iti pagleksyonan tayo, nga inted na dadatay. Dagiti nga balakad ket masarakan iti Salmo 37. Hinilik is yung magmamano kakabsat nga bersikulo. Umuna nga bersikulo, iso ti bersikulo 1. Di ka agalimteng, gapu ka dagiti managdakdakes. Di ka met apalan dagiti agar-aramid ti kinatilo. No, daduma, in our desire to have a better life, no dumakit kitain tayo dito sa bali nga tattao. Kunana ni Ari David, di gar-arabid tinatilo. Kinudaduma makita tayo papsat na Ari na. Narangay ka pa ng piyagda. Iti balakad ni Apo Diyos, saan tayo nga apalan isula. Aguray tayo dya tiyempo, ni Apo Diyos, ket itid na di bendisyon. Versikulo 4. Pagayayatam met niyom. Ket isu itid nantuken ka dagiti tarigagay iti puso. I like this, verse 4. Adda tarigagay ta puso. Adda tarigagay ti puso. Adda.
Ani aramidin tayo. Aguray tayo kini Apo Diyos. Ayatin tayo ni Apo Diyos. Ket iting karina, itid nanto, dagiti tarigagay, dagiti puspuso to. Maudi ka kapsa. Ikumit mo, itidalan mo kinihiwa. Agtalet kamit kinkwana. Ket iso ibanag nanto. What are our desires? Anjati kunanan ni Ari David, ibanag nanto. God will fulfill them. Nyaramidin tayo. We wait patiently for the Lord. Kunanan ni Ellen White Kabsat, iti Selected Messages, Book 2, page 242. Iapo ket saan amay-ay, nga agan limutengteng tayo, ken madanagan kadagiti bagbagi tayo. Itirwar dagiti taktakyag ni Jesus. Adu iti panakasapul iti naulime a panaguray ken panagbantay nga agtitim puyo. Do you have desires in life? Ada. Adamit desires in life ko. Adamit. Anya iti imbagana ni Ellen White. Let us wait even in silence. Tani Apo Diyos ar-aramidin na iti pagimbagan tayo. Iti leksyon tayo kabsat. Ket isuro na kadatay na aguray tayo no addaman iti paglasatan tayo nga arig na adda tayo iti pagkukuran. Aguray tayo kini Apo Diyos. Let us wait on the Lord. Tani Apo Diyos. Itid nanto iti pagimbagan. In closing, I would like to remember with you. Adda dahi kanta nga. Kunatay ko, haan nga nala daw, he was not late, he was still on time. Naala dahi ito nga kanta, may panggap ti kapadasan kapsat, ni Apo Jesus, ijay pamilya ni Lazarus, iti kapsat na nga ni Maria ni Marta. 4 days late, kunala dahi nga kanta. Yung saan? Tapay, God is always on time. Idimapan ni Apo Jesus ijay Bethany. Naipunpunan ni Lazarus. In pabasol ni Marta ket kunan no adda ka kuma idi. Saan kuma anatay ti kabsat mo? Waiting. Kunanan ni Apo Jesus, at dayti kayat ni Diyos na isuro kadatay. Kita mo tayo ginapasama. Nagbiag man ni Lazarus. God is always on time. No dadumang, dahi jalanganin panaguray tayo. Dahi jalanganin panagtalit tayo. Iti mga ramid nga ti panagururay tayo ket saanen adalam. Ngemno addan dayjay nga bunga ti Santo nga Espiritu kadatay. Long suffering. Mabalimpay mo ang buhay. Kini Apo Diyos. Uray pa no adda tayo. Ijay magbuhay. Ni Apo Diyos si madaydayaw kaday ito na leksyon tayo sa agkarakan. Agyaman kami ama. Tasya ti Diyos nga amon dagiti pagkasakulan. Amon dagiti pagkasakulan. Amon o Diyos ti pagsayaan. Ket no arig na sikaw ama dagiti kayat mo maited dagiti pagkasasayaan asagot kataan. Sursuruan na kami nga ro o Diyos na aguray kadayta na pagkakulan. Sursuruan na kami ama na agmatalit kenta. Masaan ni
kapadasan beje agalaan la. Iti panunot ni, nudikit di at dakungan di pamati ni nanay ang laing kenta. Taruray no adda kami iti pagkukuhan. Masusuruan ni iti aganos na. Tamuni nararamiden iti pagbagaan iti tunggal may sa kada. Malagip ni o Diyos ni karalagan iti kakapsat ni kadwa ni basta daw mga sa iwan. Si kakadiw Diyos iti makianak mambindisyon iti tiyempo akasapulan da iti kinaasideg ang maiparik ng babay iti Santo Espiritu. Agyaman kami dalawang sanwa. Agtutuloy ka di o Diyos. Beje kapadasan ni na makita mo iti ginawa. Kadagiti ang amin nararamigan iti panagpapalala. Agyaman kami launa o Diyos. Kadagito iti mabiling ni nadawagan. Babaen iginsangkit analan natin Jesus. Amen. Nga po Diyos kabsat iti pangbinisyon. Ingganan o may nalawas mo. Kapisaman. Nga po Diyos